Para mag 2-star na ako. Ha, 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 ha. Everybody, love has just begun. Hi, Roy King. Guys, 2 beans na lang. Para mag 2-star na ako, guys. Kahit sino dyan, guys. Hi, Fritzy. Fritzy little baby. Yeah, yeah. Ha, ha, ha. Nantok pa ako, yawa. Pretty little baby. Wow, wow. Just because I'm not alone. Mama. Hi, Jerome. That is just because. Hi, Heart. Guys, pay ako 1 bin. Para mag 2-star na ako, guys. Oh, isang tao na lang. Isa lang, guys. Hi, Brave. Hi, Etaki. Yun. Ba't wala? Ba't ganon? Ba't di nag 2-star? Yun, nag 2-star na. Hi, Brave. Thank you. It's just pulgoso. Pulgas. Sakit ang mata ko. La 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 la. Sit ka. Yan ka na naman eh. Hindi mo palang gawing 100 eh. Yan ka na naman eh. Afford mo naman eh. Halata mo, afford mo. Tinitipid mo lang ako. Ayos lang yan, kahit hindi dayas. Hi, Tar Medina. Heidi. Ay? Kinita mo ba yun sa live mo? Bigo host ka rin ba? Hindi ka spender? Hindi ko yata spender eh. Oo nga, hindi ka spender be. Hindi ka pala spender be. Kala ko spender ka, yawa ka. Sipul ka sang spender. Iisa lang naman account na gamit mo. Nagpalit ka lang ng pangalan. Hi, Dot Dot. Life is just begun. Dalawa? Uy, thank you. Thank you po. Wow. Oo nga, dalawa.